unboxing de compritas aquí en Ciudad de México. Bueno, primero fui a Alo Yoga y me compré esta faldita que trae su shortcito junto con su top, obviamente, porque aquí me encanta combinar. También de Alo Yoga me compré este setcito que es este leggings y este top que la verdad está hermoso, forma súper bonito. Me encantó. Por último de Alo Yoga me compré unas calcetas y dos gorras porque quería unas básicas, una blanca y una negra, pero la verdad me arrepentí de haber comprado esta negra porque está incómoda, no me gustó, como que no me forma bien y esta ni me la he probado y esto como que no sé. Este es un unboxing rápido porque ahorita vamos a ir a jugar tenis, Rivaldo y yo, entonces en chinga. De Palacio, se me olvidó mi secadora, mis pinzas, mi alaciadora, todo, así que dije, yo creo que es una señal que tenía que comprar esto ya sí o sí y lo estaba aplazando, así que me compré